Saa sya vilingi wa maũvoo. Wakana wa matukũ 18, mweinĩ wa 12, mwakanĩ wa 2025. Nĩnaũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7. Masyĩtwa makwa nĩtawa Betty wa Mwania. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana kĩlungu kya 68 ĩũlũ wa 100 kya Kenya me na mũĩkĩĩo kana nthĩ ya Kenya ĩendete ngalĩko nthũku, vala nakyo kĩlungu kya 17 kĩũweta kana Kenya ĩendee nesa. Ũũ nĩ kwĩanana na ũkunĩkĩli wa ĩkundi ya TIFA, vala kĩlungu kya 48 kĩũweta kana kĩla kĩũkwata mbau silikalĩ ya broad based, vala kĩlungu kĩngĩ kya 44 nĩkyo kĩũmĩkwata silikalĩ ya broad based. Kĩlungu kya 58 kya Akenya ala meũkwata mbau silikalĩ ya broad based nĩmo meyandĩkĩthĩtye ungu wa walany'o wa SHA, vala kĩlungu kya 54 kya ala meũleana na broad based nĩkyo kĩyandĩkĩthĩtye ungu wa SHA, nakyo kĩlungu kya 57 kya ũlei nĩkyo kĩtatĩte kũitwa kĩtũmĩa walany'o wa SHA wĩsianĩw'a na ala meũkwata mbau ĩ silikalĩ ya broad based, vala namo ala maitĩtwe na SHA na me silikalĩnĩ nĩ kĩlungu kya 55. Tũisonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana mũvĩa wa kũlũnga ũsũvĩĩku malelũnĩ wa NTSA nĩwathuthya mateleva kwĩtha ngũnũ lelũnĩ kũla syĩko sya mbanga sya lelũnĩ ĩvinda yĩĩ ya Kĩsimisi syendee kwingĩva. Maovisa ma NTSA me ngwatanĩo na ene ianda angĩ nĩmenda wongeleku wa mbanga sya lelũnĩ ũendee kwĩkathĩĩa mateleva na ala meũtũmĩa mũno malelũ ala me na ngalĩ mbingĩ kwĩsũvĩana na kũsũvĩa mathayũ ma akua na kũatĩĩa mĩao ya lelũnĩ. Lelũnĩ si mũno. Tũikwenda kwĩthwa na twĩthwe na accident. Na no tũkwenda kwenda kwona tũnonany'a ne tũkũlany'e. Kyo ndio kwĩka mũsi mũno wa ĩvinda ĩno. Nĩ kana wĩthwe kwĩtha twĩna. Kuja tuwakumbushie tu ili muweze kufuata sheria barabarani. Vile mmesikia, uhai kwanza. Uhai kwanza, fika salama. Ukiwa na uhai, una uhakika utafika salama, si ni kweli? So, nawaomba haswa wana bodaboda, mnakutana na watu wengi barabarani, umebeba abiria, kuna wale wa kutembea kwa mguu. Ni vizuri uzingatie sheria za barabara, ukimbie ama uendeshe kwa upande wako, you keep left always. Wakati una overtake, unahakikisha umeindicate vile inafaa, ndio mtu aliye nyuma yako ama mbele ajue unaelekea upande wa kulia ama kushoto, si ni kweli? Siku ya leo tumekuwa na operesheni Fika Salama, Uhai Kwanza, ambayo tumefanya in collaboration na Kitui County, in conjunction pia na KeNHA na National Police Service, ambayo tumehimiza wanabodaboda vile ambavyo wanafaa watumie barabara, watumie safety gears kuendesha pikipiki zao, wawe na helmet, wawe na driving license, safety boots, na wale ambao wanaabiri magari pia wahakikishe kuwa wasiabiri gari ambalo limejaa. Wale madereva wa gari pia wawe waangalifu katika barabara zetu, watumie mwendo unaostahiki, wasiende kwa mwendo kasi sana, manake wanahatarisha maisha watumiaji wengine wa barabara na abiria wale ambao wanasafiri kutoka sehemu mbalimbali wakielekea katika sherehe za Krismasi. Nadhani ni warsha ambayo imeangazia sana wale watumizi wa barabara. Vile vile bodaboda tumewahimiza sana waangalie usalama wao na usalama wa wale watumiaji wengine wa barabara na abiria ambao wanasafirishwa kutoka sehemu mbalimbali, manake wao ndio the last mile connection. Watu wakitoka sehemu mbalimbali katika kuja sherehe hizi, bodaboda ndio wanawakaribisha na kuwafikisha manyumbani kwao. Siku ya leo tumeanza kule Ukasi, tukakuja Kasten, Nguni na tumemalizia hapa Mwingi. Na operation ile tulikuwa nayo ni Fika Salama, Uhai Kwanza, kuhamasisha wananchi vile wanapaswa kujitunza wakati huu wa msimu wa sikukuu ya Christmas na mwaka mpya. Tumekuwa na ushirikiano na mashirika tofauti tofauti. Tumekuwa na watu wa KeNHA, tumekuwa na watu wa NTSA, tumekuwa na Kenya Police, tumekuwa na Matatu Associations, tumekuwa na Taxi Association, na vile vile tumekuwa na Bodaboda Association. Haya, mambo ya bodaboda vizuri. Karibu bwana coordinator. Nĩnokũlya yu, aũme aa maĩle kwĩthĩa makũkũlya. Nũndũ vai wodi ĩtaatwĩnĩwa. Aĩmi kauntinĩ ya Kitui na ĩla mũtũi ya Tana River nĩmakũlw'a malũlũmĩĩlye mũuo kavindanĩ kaa ĩvinda ya mũnyao kauntinĩ ii yelekele. Ĩtina wa mbua nini kũkũsĩĩwa kauntinĩ ii ilĩ, wĩto ũũ waumw'a nĩ mũnini wa county commissioner sub-kauntinĩ ya Tseikuru Anita Mwangi, vala aineena wasya kana kumana na mbua nini ĩla ĩnakũsĩĩwe isionĩ nĩvatonyeka kũkakũsĩĩwa ngusanĩsyo sya ndĩthya katĩ wa aĩmi na aĩthi ma ngamĩle. Chakula ili tuweze kusaidia wale ambao wako na njaa. Kwa hivyo, mradi tu itakapofika, mtaweza kujulishwa na machief na tutaweza kuwaletea mahali mlipo, na wale wataambiwa wakujie kwa ofisi, tafadhali mtii mkujie. Na ni vizuri muwe mnatujulisha kama kuna mtu ambaye amefinyika zaidi, asingojee hadi hiyo chakula ifike. Serikali iko na uwezo ya kutunza kila mmoja wenu. Kwa hivyo, msikuwe na wasiwasi. Kitu ingine ningetaka niseme ni kwamba wakati huu, kwa sababu ya ukosefu wa mvua, maji na lishe imepungua, na kwa hivyo tunatarajia kwamba kunaweza kuwa na migogoro hapa na pale. Tafadhali tusipigane. Tukiwa na mgogoro wowote sababu ya kupigania maji na malisho chache, muhusishe ofisi ya DC, ofisi ya chief aliye karibu na wewe, na tutaweza kuwasaidia ili tusiweze kupoteza amani katika area yetu, kwa sababu bila amani hakuna chenye kinaweza kuendelea vyema. Atwai ma mota sya bodaboda kuma sokonĩ wa Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni na mawĩthyũlũlũko make nĩmambĩĩsya kambeini ya kũkitana na kũnyamaaw'a kwa syana sya syĩlĩtu ĩvindanĩ yĩĩ ya masikũkũ, vala maiweta kana nĩmeyumĩtye kũkitana na syĩko sya kũnyamaaw'a kwa syana ii sya syĩlĩtu ila syĩkathĩĩte mũno isionĩ sya Kibwezi na mawĩthyũlũlũko mayo. Kwĩ ũmũnthĩ, atwai aa ma mota sya bodaboda nĩmatwaĩĩsya mĩatĩanĩo ya mũuo sokonĩ ũsu wa Kibwezi, kũthuthya ene ianda kĩvathũkany'o kwĩyumya kũkitana na kũnyamaaw'a kwa syana ii sya eĩtu. Katika msimu huu tumeona ya kwamba wasichana hutumika vibaya, ni wenye pesa, ambapo wasichana wa shule wanapata mimba, na shule zinapofunguliwa unapata kiasi cha chini kinaripoti, na wengine wanaangamia kule, wanapata watoto wakiwa wachanga, bado wako chini ya umri wa miaka 18. Kwa hivyo tunatoa onyo kama sekta ya bodaboda, wale wazee ama wale vijana ambao wananyemelea watoto wa shule, wanawatia mimba, wanawafundisha mapenzi ya mapema, tunawapea onyo. Wakijaribu, sisi kama sekta ya bodaboda tutawashika na tuwapelekee polisi ili mkondo wa sheria uchukuliwe. Na wewe mwalimu, wewe mfanyabiashara, wewe mtu ambaye uko na pesa zako, unatuma watu wa bodaboda, watoto wako, tukuje tukuchukulie msichana, tukuletee, tumekataa. Na tukikushika wewe pamoja na huyo msichana, tunawapeleka kwa sheria ili kwamba mwadhibiwe sawasawa na sheria za Kenya. Na wewe mzazi, chunga mtoto wako hapo nyumbani msimu huu wa Krismasi, usiachilie watoto hasa wasichana kuwatumatuma usiku, na kunakuwa na kesha hasa wakati huu wa sikukuu. Mwangalie pia mkiwatuma kesha, mwachunga watoto wenu, muwe watu wa kwanza kusimamisha jambo hili pamoja nasi. Ũla ũkwatie rekodi ya kũkumbatĩlya mũtĩ kwa masaa 72 ĩvaa nthĩ ya Kenya, Truphena Muthoni, ena ũndũ wa kũtanĩa ĩtina wa kũkwata scholarship ya kũsoma mana kuma kwĩ sukulu wa Mount Kenya University. Aineena kavindanĩ ka kyathĩ kya kĩsomo sukulunĩ ũũ vala ĩkomanĩte, Professor Peter Wanderi nũmwĩkĩĩthisye kũũngamĩa masomo make kũvika kũmina sukulu, vamwe na kũũngamĩa mavata angĩ kavindanĩ kala wĩ masomonĩ. Professor Wanderi asya kana kĩmanyĩsyo kĩĩ nĩkĩmũnengete ĩvuso kũsakũa koosi ĩla ũkwenda. Aitũngĩa mũvea kĩmanyĩsyo kĩĩ, Truphena nĩwakũlya kĩla mwene nthĩ eyumye kũvanda mĩtĩ kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko vala we mwene ũminĩte kũvanda mĩtĩ mbee wa 11,000. 23, 24, 25, 26. We have given her even the university prospectus so that she can look through, see what she qualifies for and what she wishes to undertake. We therefore, under the Mount Kenya University Foundation, shall facilitate her in terms of ensuring that once she registers, the university takes up the responsibility of financial support that she would need in terms of a full scholarship offer. And we are very happy, and we look forward to the time that she'll be registering. I think this is very clear that the young people have taken their space, and I do not need to belabor that point because Truphena has step out in purpose, their efforts are seen, valued, and supported. The tree I planted represents more than an environmental act. It symbolizes growth, responsibility, and the future we are nurturing together. Just like that tree, I'm committed to growing through education and using the knowledge I gain to create a lasting impact. Thank you for believing in young people, for investing in sustainability, and for giving me the chance to rise, learn, and serve. Because I've already created an impact and I've grown inside the environmental activism and everything. So I'd love to take that in an academic perspective to also gain more knowledge, research. It's important to also have some, you know, information from books to see things in different perspectives and to also add to your knowledge. Because I know a lot from, you know, learning from people, yeah, so socializing with people who have knowledge and others. So right now I'm ready to also acquire knowledge from books, and then it's going to create a bigger impact. So I believe that I'm using this platform and the platform that has been created by our president, because right now I'm the advocate for the 15 Billion Trees campaign in Kenya. So definitely you expect to see me around influencing other people. They're already influenced by what I've already done and what other people are doing, because we are so many people, advocates, doing different things. So we're just going to create this impact and just make it action now. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye na maũvoo angĩ ala tũkombanĩsye nthĩnĩ wa mesa yitũ ya maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana nĩ mũnene, eana kĩembe. Na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikoke. Atikoke. Zuku, home of quality entertainment with reliable internet and affordable satellite TV across the country. For 2999, get your satellite TV dish and decoder with strong signal. Enjoy crystal clear channels, kids shows, sports, local dramas, Nollywood, Nat Geo, and more for 450 per month. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. kwambĩlĩĩlya matukũ 15 mwei wa 12 twĩ Kibwezi kũthengeana na Tumaini Clinic kwa Chula sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 16 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket, wa katatũ matukũ 17 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matuu Mart Supermarket, wa kana matukũ 8 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity, wa katano matukũ 9 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank, na wa thanthatũ matukũ 20 twĩ Mũlolongo ĩtheo wa 3Ds Hotel kũng'ethanĩsya na Automat Supermarket kwa flyover ya Yellow. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 44 22 55, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ, twende na kũmanĩthya twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana amemba ma kambuni West Strong Manufactory me ngwatanĩo na ĩkundi ĩte ya kĩsilikalĩ ya Finishing Well Foundation nĩmamina ndembea yoo ya mĩthenya 16 kuma mũsyĩnĩ wa Ilovi kũvika mũsyĩnĩ wa Mombasa na maaũ. Kĩeleelo kĩnene kĩ kwenda kwĩthĩwe na wĩananu wa aũme na kũsangĩthya mbesa sya kũtetheesya kwaka sukulu wa Sasura GS ũla wĩ kauntinĩ ya Marsabit. Ndembea ĩĩ ĩtongoew'e nĩ mwambĩlĩlya wa ikundi yu Steve Amos na yambĩĩsye matukũ 2 mwei ũũ, vala manatembea kĩlomita 40 kĩla mũthenya, ona kwĩthĩa nĩmanekũmbĩlawa nĩ mathĩna maingĩ ta sua ĩvyũ, kũũmĩa maaũ, kũkosa kũndũ kwa kũkoma na mathĩna ma ũsesei, na mũno kĩthekanĩ kya nyamũ kya Tsavo. Kĩeleelo kĩnene kĩ kũthuthya aũme na kũmekĩa vinya, vamwe na kũsukumĩa aũme kũthĩnĩkĩwa ĩla methĩwa na thĩna wa kĩlĩko na kũkolany'a mbesa kũseũvya ilasi na kwĩnza kĩthima kya kĩw'ũ sukulunĩ ũsu. Walisema kama tunaweza hairisha kwa sababu kifedha hatukuwa tuko mahali ambapo watu wenye wanatembea mpaka Mombasa wanaweza stahimili hali, lakini tulisema what must be done must be done, na sisi ndio hawa tuko pembeni, na najua tukiendelea kuwa strong, tukiendelea kuwa wanaume strong, tuta strive na tutamaliza vizuri. And that is what we advocate. We finish well in all aspects. We are right now. The journey started on 2nd of December 2025, and we have been walking for the last 16 days, this being the 16th day. The reason of us walking, we had three agendas that made us to walk during this time. Number one is we believe, according to our faith, that walking is a worship unto our God. We honor God by everything that we do, and therefore our walk is a sacrifice to the Creator and the Giver of life. And number two is that during our mission and moving here in Kenya, somewhere in Marsabit County, we identified one school known as Sasura Girls. Now, Sasura Girls has got 250 students who they have a problem. Their classes are deplorable and they have no water. They have no access to clean. I'm also part of the Strong Men Factory. My brother Steve Strong has walked from the 2nd of December with his team of strong men and women and have been welcomed into County 001. It's a big feat, it's a milestone for them. And I just want to appreciate every person who's taken the time to receive them and to give them a good send-off back to Nairobi. Wanataka kusaidia shule, wanataka kusimama na wale watu ambao kwamba wamesahauliwa, wanataka kuelezea umma kwamba kutembea kwao ni mambo ya healthy. Sisi tunasema kama Mombasa County, twawapa pongezi organization kama hii ambao kwamba imefika leo na kuchagua kwao Mombasa as destination. On behalf of the Governor Abdulswamad Sharif Nassir, twasema karibuni tena Mombasa, na tunawaombea Mungu mission yenu. Na twĩlika mathaũnĩ nĩ kana Manchester City na Newcastle.